Xefe Estadu Maiór Jenerál FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, F-FDTL, Tenente Jenerál Domingos Raul Falur Rate Laek, apresia ho feminina F-FDTL kria espasu ba feminina sira hodi halo diskursu públiku. Kompetisaun diskursu ne'e hala'o iha Kuartél Jenerál F-FDTL Fatuhada, Dili, sesta-feira semana ne'e. Kompetisaun diskursu ne'e nu'udar programa ida ne'ebé programadu ona husi governu hodi kapasita, motiva no hasa'e feto sira-nia partisipasaun iha instituisaun Estadu, partikularmente área defeza. Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Domingos Raul Falur Rate Laek, apresia komisaun organizadora nia servisu ne'ebé konsege realiza semináriu ida iha tinan 2021 no diskursu públiku ba militár feto sira iha tinan ne'e. Tuir asaun ida-ne'e. Parabéns no obrigadu. Parabéns no obrigadu mós ba sira ne'ebé manán, na'in sira. Ha'u sente katak imi konkista pasu ida, mas pasu barak sei iha para imi halo. Ne'ebé ha'u fó de'it saudasaun importante ida ba ita-boot sira-nia susesu ne'ebé alkansa iha tempu badak ida-ne'e. Ita-boot sira hatene, ha'u foin maka mai simu knaar ida-ne'e, hanesan biar hamutuk ho imi kleur, ha'u foin simu knaar hanesan Xefe Estadu Maiór Jenerál, iha fulan ida liubá, ita-boot sira hatene, ha'u halo ona ha'u-nia aprezentasaun, introdusaun ba ita-boot sira, ha'u anunsia ona ha'u-nia intensaun sira ba ita-boot sira. No entantu, ha'u eventu ida-ne'e, ha'u hakarak hatete ba imi katak imi foin maka ita kria tan diresaun ida iha instituisaun F-FDTL nia laran, maka diresaun de jéneru. Jéneru ne'e, imi hahú iha tinan kotuk, imi kala halo ona semináriu boot ida-ne'e. Ohin imi mai halo ida tan fali até eventu ida-ne'e, ne'e hanesan kontínua ezisténsia ka kriasaun iha diresaun jéneru nian instituisaun F-FDTL nia laran ne'e, imi halo atividade rua importante ona iha vida ne'ebé moris hahú iha instituisaun ida-ne'e. Tanba ne'e, ita hotu-hotu ne'ebé kontribui, ita hotu merese apresiasaun di'ak. No obrigadu no parabéns ba imi hotu, dezde sira ne'ebé avaliadór sira, organizadór sira, hotu-hotu merese ha'u-nia apresiasaun, obrigadu no parabéns ba ita-boot sira hotu. Liuhusi kompetisaun diskursu ne'e fó hanoin mós ba Komandu F-FDTL atu ba futuru hadi'a di'ak liután partisipasaun feto iha militár no identifika feto potensiál sira iha instituisaun F-FDTL. Konkursu públiku partisipa husi feminina F-FDTL na'in 51. Husi na'in 51 ne'e, na'in 11 mak sai vensedora. Tuir dadus, feto timoroan sira ne'ebé haknaar iha instituisaun F-FDTL hamutuk na'in 294. Reportajen Dirce da Cruz, Televizaun Timor Post.